Республикадағы музейде телекейге саблығ хоосчы Ван Гогтың тоғыстары пастағызына кӧзіділчелер. Оларны Хакасиядағы чонның хайиина сығарар чӧпнең Москвадағы Арт-Экспо компания сыххан. Винсент Вильям Ван Гог Нидерландыда Грон тӱзімдер талаҷахта 1853 чылда тӧреен. Хоостирға ӱнетін ӱгренмеен. 10 чыл аразына 2100 артина хоос чайап салған. Хакасияда аның кічіҷек ле чардығы 70 азыра тоғыс. Ол чир-чайаанның сіліг пулуңнарын, аймах тоғыстағы кізілерні хоостирға тартылҷаң, позының омазын пір ле хатап паспаан. Пу ол чуртаан ӱс хадылығ тура, арғызы Поль Гогеннің одырҷығын хоосха салыбох салған. Мындағ саблығ хоосчыларның тоғыстарын копиялап чӧрчелер. Анзы, ну, пілістіг, я, ноға аның иділче. Что копиялар нинҷе-нинҷе можно копия идіп алып, анаң пасха-пасха музейлерҷе салзаға. А мындағ оригинал, оларны апарып полбассың, ну, аарлығ ал чӧрерге. Копиялар кем синеге арах. Піс пілчебіс, я, что копиялар итчелер, мына хоосчылар постары пасчалар, че Ван Гогты, чылар хобыра пазып аларға сидік. Ван Гогтың ӧңнерін хоосчылар улуғ оңдайнаң читір полбинчалар, компьютер тізең хоостарны чахли оңдайнаң прай ӧтіре хобыр пиредір. Мында чайаачы устың нинҷе пар танығларын, таңма сиглерін іле сизінерге чарир. Ағаа хоза ӧңнері алызығ чох аладыр. Ван Гог пастап кӱрең сырларнаң тузаланған. Франциядағы тоғыстарында ӧңнері чарып килген. Критиктер ағаа изен туста хайығ салбааннар, ол чуртастаң 37 частығда пос кӧңнінең парыбысхан. Аның соонаң на сабланыс килген. Амды аның адын телекейдегі чон пілче.